ARSA re tuñí utónot mare yad gorór, zetónot mare tuáñr maa bóinor uore attack gorér, zetónot mare tuáñr mane ki bafor dinna góror uore attack gorér, tuáñr zobinor uore attack gorér, tuáñr businessor uore, tuáñr paiyaiyór uore zehón attack gorér, hétonot mare tuáñtte ARSA re yad uçédde. Yar agottí ki yad uiththé? Tuáñr maye, tuáñr bafe, tuáñr báiye tuáñre bidecót mare foicá hámaibálla noni yad goijjé dé. Ó fut, fólanar foidún thiañ hamar, za tuiyó hamai ai. Toi añárar maáinde, añárar bafainde bidecót diráiye dholar hámaibálla, ringgit hámaibálla, riyal hámaibálla, fom hámaibálla. One, toi thaim ibá mare yad nuçé, toi hámair thík asé, no hámaiyún ki? Góror mare sairzon táile sairzonottu háman foribó. Toi hamaidde cis íinoré sef rakíbillai, asé dé maa bóinor izzot sámalibillai, nizor maháldorot mare mosjid madarasa sámalibillai, nizor bái boin ókkolore sámalibillai, faijjáre sámalibillai. Toi no báfi kiyólla hétte, yá kiyólla báfir, yá kiyólla zehénot mare foijjé. Yián fottí zonoré hoóidde hotá yián. Añára honó ekkán ham goríte duúre no báfi. Bas muúnti dekí gorí félaiyí. Goijjá ba ói bade ki óibo yián no báfi. Kot maze Kuran loi hander guzori. Ó Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hoçé gel goi futtu baf, hoçé gel buzi. Allah, hoçé gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, grounor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu 360 nombor par loire cumar óilam. Mar hazarat ol, aziyar part yián fura hálhali Arkanor hálot, ar kuccu Middle Eastor hálot, ar kuccu Bangladecor muhajer kemp ókkolor hálot onorare Rohingya zubanor mare incállah zeddúr fare eddúr buzáibilla kucíc goríyum. Ar fottí zone sóiganore buzíbilla kucíc goríyum, ar fúni bazi han kúci gorí, dil kúci gorí zon goi hén no, nizor daitto ki, at least zare Allah pake kuccu no de, dua óile gorí fariyum, dua óile goríyum, hók buzi bazi. Allah taala añárare zindala hoóir, zindala fúnir, Allar waste hoóbillai, Allar waste fúnibillai, ar Allah pake nizor zimmadarire buzi adai gorí faribillai toufik enayet formok. Amin. Zedún báinde duar dorhás goijjé, fottí báindor duare kobul ata gorok. Amin. Ar zedún báinde salam kalam goijjé, beggúnor salam kalamor torfótti, añár torfótti yó beggúnore Allah pakor salamot, sakina, borkot nazil ata gorok. Amin. Ulla cúrur mare uggúa báiyor comment barbar, barbar bái báiye comment yián gorér, bái bái kiyá no hono óibo, edugún buzánor fore yó no buzér de né naki buzí sudi bade barbar comment yián gorér. Hóde ARSA hát bukot di boi táikke, Butidong zolai di félaiye, Butidongor manúic ókkolore mari félaiye, ARSA hoçé giyói. Ar bái, yar agottú beca beci video banaiyí cis inor cánot mare. Aññí onoráre za hoóir yián sóiyi né golot, onorátti comment ot mare zaiyóre sam foribó. Hodún maincé comment gorédde háre. Toi tuñí comment goródde positive óileyó, mane ki negative óileyó, positive zara niki comment ókkol gorér, hítarar comment ore óile ebbare zaiyóre one buzí so. Tara comment har uzu gorér, ARSAr uzu gorér. Toi ARSAt mare, ARSA ye hát bukot diyóre boi táikke niki, ARSA hoçé giyói goi. Barbar tuñí comment yián gorí gorí aiyór. Ar kuccu najaizor olad duwá bái. Aññí aziya reply goijjí de héçe bútore takriban 3000 foijjonto comment. Hodún 3000 comment ore aññí zeddúr fare eddúr in ekkán ekkán thík don, inore check gorón. Héçe duwá bái yáto tinnúa bái, Usman hódde uggúa bái, Muhammad Sidik hódde uggúa bái. Toi nam indala cúndor nam, mar bái enol, tuáñra ziín niki comment ot mare gali gulic use goijjó, toi tuáñrar gín tuáñra báfi so. Edugún manúic 3000 ot mare, tuáñra duwá manúic sóiyi de, 3000 manúic iín golot deri. Toi faisala tuáñrar hátot. Toi Allah hédiyat dok tuáñrare, dua yián goríyum. Eçé ziín niki añára hoóir, ekkán zimmadari hésiyote hoóir, Allar waste hoóir. Sóiyi de golot onora forók goríba. Eçé oinno báiyain de añár viewers ókkole honó hálot mazé gali guluc nilíke. Bolke tará naforot gorónor fore yó RSO re ar mane ki oinno oinno dol ókkolore naforot gorónor fore yó honódin gail diyé de asé né, onora ekkán comment dehó añáre. Honó báiyain de gail node. Zibáye gail dibo íba zane fúniyóre yáto íba duniyar modde drama gorédde, yáto maincóre RSA supporter hoiyóre índilla dahádde. Yíanor hákikot. Toi RSA re support goróiyaye honó hálotot gail nodibo, bolke aró sobor goríbo, aró dua goríbo Allah pakor hásé e hédiyatollai. Toi mor bái, tuñí zehón fusár gorór, tuáñre arekbar short ot mazé buzái di hotágan. RSA hoçé giyói, hát bukot diyóre boi táikke, manúic fura félaiye, manúic ókkol ehón mojburot fori giyói. Toi RSA llai tuñí ki goijjó? RSA re tuñí ki support goijjó? Yá fuicá loi, yá tuñí nizor family loi, yá to náki tuñí nize? Ki loi modot goijjó? Tuñí engán comment ot mazé video ibát mazé hoi aiyó dóile tuáñre añí fura detail hísabe buzáiyum. To buzó? Toi ítallai hodún ham asé, tuáñr górot mazé zodi maiyat óiye, yáto tuáñr baf mori giyói, yáto tuñí mori giyói. Toi tuáñr górot mazé asé dé manúic bana ezzon morot tuá. Toi tuñí háittat mazé maincóre elan gorí diyó janazallai. Toi háittat mazé tulam for. Toi háittat mazé redi óiye ri. Toi háitta yíanoré tulíbilla manúic hozon zorurot? Sairzon né ezzon? Yáto tinzon foijjonto asé, ar ezzon nái. Tarfore yó hone dhílla goríyore muckilat uthá bade loi zai faribó. Lekin duzin noóile ódde ekkána muckil óile yó duror sófor loi zai no faribó, short sófor mazé loi zai faribó. Lekin háitta ekkána mazé mukammal sairgúa manúic zoruri. No buzó, maiyatuáre asanor sáte koborstanot loi zai, janaza fori, dofon kofon di fare fán. Toi yá zodi e RSA r kuwot, tuñí hoódde RSA hát bukot di boi táikke hoçé giyói. RSA kintu hát bukot di boi táibo, RSA to hár hissat mazé accíl, ítarate zeddúr gorán foijjé eddúr goijjé. Toi tuñí deikkó yó. Toi RSA t mazé ehón sairgúa maincór zorurotor zagat mazé duwá maincólla ham óibo né, yáto uggúa maincólla ham óibo né, ó bái? Toi tuñí hoódde híndilla báiyain bout zone híndilla sóbal goijjé, tarár sóbalor mazé yó juab yían, yar agote bout video di. Tuáñrare añí mane ki hoóidde ki, RSA llai tuñí ki goijjó? RSA re tuñí utónot mazé yad gorór, zetónot mazé tuáñr maa bóinor uore attack gorér, zetónot mazé tuáñr mane ki bafor dinna góror uore attack gorér, tuáñr zobinor uore attack gorér, tuáñr business or uore, tuáñr paiyaiyór uore zehón attack gorér, hétonot mazé tuáñtte RSA r yad uçédde. Yar agote ki yad uiththé? Tuáñr maye, tuáñr bafe, tuáñr báiye tuáñre bidecót mazé fuicá hamabilla noni yad goijjé dé. Ó fut, fólanar fua edún thiañ hamar, za tui yó hamai ai. Toi añárar maáinde, añárar bafainde bidecót diráiye dollar hamabilla, ringgit hamabilla, riyal hamabilla, fom hamabilla. One, toi thaim ibá mazé yad no uçé, toi hamar thík asé, no hamaiyún ki? Góror mazé sairzon táile sairzonottu hamam foribó. Toi hamai dé cis ínoré safe rakíbilla. Asé dé maa bóinor izzot samalibilla. Nizor mahaldaror mazé mosjid madarasa samalibilla. Nizor bái boin ókkolore samalibilla, faijjáre samalibilla. Toi no bafi kiyólla hétte, yá kiyólla bafir, yá kiyólla zehénor mazé foijjé. Yían fottí zonoré hoóidde hotá yían. Añára honó ekkán ham goríte dure no bafi. Bas muúntu dekí gorí félaiyi. Goijjá ba ói bade ki óibo yían no bafi. Mor báiyain ól, ítallai aziya añárar notiza e hálotor uore aiyé dé. Toi mor bái, yían óilde one buzí faijjó buli acá gorír, short ot mazé one ki modot goijjó, ar onor family ttú hozon asé, ar one hoddúr cómot diyó RSA t mazé yían ekkána hoi aiba. Hoçé RSA, hoçé mane ki Mog bagi, keéngoríyore open yían jong goríbo hosái, elani jong tuñí hoódde ehónor boktot mazé maredde óile, RSA to maribó, asé dé manúic ín fura no táibo gone, RSA asé dé íbare ekkuare hótom gorí no félaibó ne, kiyólla íba war crime or bútore dé yían olai, yar agote hoóide aiyí aiyín beggún. Abbar dubara añí video ibát mazé hoitó no sair. Ítalla baki video ókkol zodi onora añí kiyólla part loiyóre kiyólla hotá hoi onora buzí faro fán. Añár mossus óiye dé ki hóbor honno. Añár mossus óiye dé kessú hóbor loiyóre, hóbor ín inot mazé kessú nizor opinion pec gorón, koumore solla mocuwara don Allar waste. Héçe bútore añár hár solla mocuwara honó sóiyi hén no sóiyi gán loiba Allar waste, golti gán mala mariba. Yían añár main mossus. Toi Allah taala buzíbilla toufik douk. Yar fore tin mor báiyain ól, aziya koumor hálot. Koumor hálot eddúr foijjonto aigiyói. Allah subhanahu wa taala aziya añárar uore bilkúl naraz. Allah beci guccá añárar uore. Hon hotállai? Ek macor bútore dui matta foijjonto kemp zoli zon goi. Kempot mazé asé dé manúic dorbedor ói zon goi. Talfalor tole táker, meçin mazé hor bisái táker. Aziya uçé zulum hái uçé accíl dé ín zolai diyé. Abbar eçé aiyére eçé ek macot mazé duibar. Yar agote to bosórot mazé duibar ekbar óito dé. Yá ek macot zodi duibar ódde óile, dui macot hobar óibo fán lager. Manúic gín eçé aibá ziyó cánti no far. Toi buzá zadde Allah añárálloi beci naraz. Kiyólla naraz? Yían ekkána sára buzí. Yar fore toi mozur uzu zaiyum. Ek góror mazé duwá fua, dunuwá fua hamot giyé goi. Bor báiye ham gorér, 8 gónta ham goijjé, gura báiye ham, mane ki duk hoi bade boi táikke ham no goré. Mac foijjonto endilla hálotot mara ham goijjé, yar foreti kuccu goijjé mone hoiyé kuccu no goré. Gónta, 2 gónta goijjé, 8 gónta mara héndilla mane ki te 1 mac foijjonto ham goijjé. Yá zehón tolob loito giyé, mac hálas ói baade zehón tolob loito giyé, giresotti, girese bor báiyore fura ham goijjé de hísabe macor rokom borabor diyé. Uitare rokom diyé de héçe bútore 10 percent mara sirif 1 percent diyé, 9 percent no de. Uite hoódde ki tuñí añáre kiyólla borabor no do. Toi héton mara girese itare naki borabor dibo naki itare buzáibo. Hosái. Ar ite zobordosti gorédde óile girese itare yíanor sobok dibo ki no dibo? Dibo. Kiyólla tui ham goijjós de bana 1 percent or, toré 10 percent or kengori ere foicá diyum. Ítale toré 9 percent ham no goré, tui 9 percent or hamor tiya no di. Tor bor báiye 10 percent or mane 10 percent ham goijjé. Ítare 10 percent or tolob diyé. Tuiyó goittí, toreyó ditan. Yían yó azi Allah pak añárar loi fottí ezzon loiyóre naraz. Allah pak beci guccá añárar loiyóre kiyólla. Aziya ho percent asé? Sirif gór zolile sukor faní fore. Yáto górot mare perecani aile sukor faní fore. Yáto musibot aile sukor faní fore. Fulice dóille sukor faní fore. Zalime loraile sukor faní dóre. Aziya hár ekkán jinis zin niki ze sukor faní honó hazot no aiyér. Uitar nani zaiye hamot mare beci duk kiyólla hoiyére ki goijjé, nizam mari boi táikke. Hé, full time or tiya húzette. Allah hoódde ki, banda, tor mone hoiyé tui cúkkurbar din añár dorwazat mare aiyót, añár górot aiyót. Tui duniyabir honó ekkán court-ot, honó ekkán office-ot mare totte zam foredde óile, totte appointment lon foribó, ijazot lon foribó, ek din dui dinor agoti toi tui zai faribi de. Héçe yó tui zaibi de hoindilla goríyore, saf sutara goríyore, gusól wagera gorí, endilla notun hor finiyore noni zodde tui. Yá tui aziya añár gór, totte time no laibo. Añár górot aite totte appointment no laibo. Tolla 24 gónta mare 24 gónta kúla. Allah Kuranot mare hoór, ze honó uggwá jin ede insan ruiye zobinot mare añár ibadototte ruke, yíanor meaning añár górot mare ibadot goitto aiyé de ítarare ruke, ítattú boro boro zalim nái buli Allah nize kúde formar. Mor bái, enol yían mare buzá zar. Aziya añára fottí ezzone, mane ki, juma forir, bosórot mare ekbar, Romzanor ruzat mare hoddin nomaz forir. Toi mone hoódde endilla zodi añára zodi malikor dorbarot zai, malike hár ekkán option ore free gorí diye añárare, tuáñratte añár hañsé aile tuáñratte ki gorá no foribó, na tax don foribó, na question gorá foribó, tuáñratte honó muckil nái, sirif 5 minit, 10 minit aiyó, ai bade tuáñra añáre buzó, añár muúntu hañdó, tuáñrar hañdare añí ki no goríyum, zaya no goríyum, tuáñratte ki lage din, tuáñratte añáre buzá no foribó, ín añí hoi fari, kiyólla añí tuáñrare banaiyí di. Toi malikore beci naraz gorí felaiyé, bafmare zehón fozziyán de beci naraz gorí fela, bafma fozziyán ínor uore naraz ói zaile ki gore? Dóramora dulai cúru gore, yar fore tin ila dó di fela, bas, time ot mare. Yá Allah subhanahu wa taala añárare eddúr foijjonto dóra ham gore, uggwá maye 70 guna fuaindóre zodi muhábbot gore de óile, yáttu boro ocimana kuthi kuthi Allah pake Allar banda bandire muhábbot gore, mor bái enol. Aziya Allah pakore naraz goijjí goijjí, Allah pakore razi gorí no zanir. Aziya ho percent asé añára Allah pakor dorwazat mare, Allah pakor górot mare zaiyére hañdi di, Allare buzái di. Aziya zai diyó hon hálotot gattí bac uçér, finní di bazuwa hálal ne háram yían yó no sinir, jisim pak ne napak yían yó no sinir, nomazor foroz yó no zani, nomazor sunnot yó no zani, nomazor bútore bare foroz húan iín no zani, tarfore zair, tar malikor muúntu aziya zendilla uggwá duniyabir ofisaror hañsé, dhaktoror hañsé, hospitalot, fulicor hañsé, foijjar hañsé, biya cádir hañsé, dawatot mare, héndilla nekat mare zodi zai de óile hondilla foriskar gorí zai, malikor muúntu zaite ebbare bíkari nani gorí zai. Toi malik naraz noóile hon naraz óibo añárar loi? Malik naraz noóile hon naraz óibo, onora hoi aiyó. Ítalla malikore naraz to gorí felailam, naraz goijjí, guná to goijjí, thík asé, guná gorí bade touba to no gorír, zenkén ebbare guná gorí bade no gorí fán ói táki, zenkén touba gorí ebbare foriskar ói táki fán gorí ói táki. Toi malike keéngorí añárare eri dibo, mor bái enol? Aziya malik eke digar, eke digar, groundor bútore yó malik emtihan gorer. Bangladecor muhajir kemot mari yó, bare asé de igín yó dukkotot. Añárar uggwá bái, añí hotá hoidde boktot mare nam no dórir, báiye hoódde, bái, Cobbir báiye hoódde añárar eçé manúic hoódde Malaysiar hotá hoómodde tuáñrare oinno oinno zagat ham nái de, Rohingya ókkol, tarfore yó oinno decót zargói, nizor decore félai, nizor botonore félai baze, tarfore héçe zai fuaindóre dud hába bille dudor thiañ nái, endilla mane ki górot mare bazar gorí bille thiañ nái, ham nái, kiyótte 1 bosór óiye, kiyótte 1.5 bosór óiye, gura gura masum bacca ókkol udari zindigi gorer. Aziya mor bái enol, baáre zai baade foijjonto de cántit mare nái. Aziya Allah subhanahu wa taala baáror gín yó ocántit, bútore yó ocántit, añára Yurófot táki añára yó cántit mare nái. Tuáñrattí lagedde Yurófot asé de ítara bicí kúci háli zindigi gorér. Tuáñrattí boro 10 guna perecani ítara tuáñrare kúli boyan gorí no faredde. Kiyé beçir loi perecani, kiyé fuaindor loi perecani, kiyé zíyor loi perecani, kiyé fuain gura de perecani, kiyé fuaindor fonnar inti perecani, kiyé biya cádir inti perecani, kiyé hotá no mane de inti perecani, kiyé fonnar zoriya perecani, mor báiyain ól. Ziín zare zeddúr diyé héddur emtahán goríbo, beçe cíta ókkolore bicí diyé Allah pake, Yurófot asé de ítarare niyamot bicí diyé, ítarar emtahán yó bodda, mor báiyain ól. Tuáñra loi tará loi compare goró de óile bicí golti óibo. Ítarare Allah taala boro boro emtahán gorér, ziín tuáñrar muúntu hoi no farer. Aziya Bangladecór kemot, Butidongot, Mongdot, Aikkafot, zedún zaga asé, zaga zagat mare aziya Malaysia, Thailand, Indonesia, Europe, honó zagat mare aziya musolman ki nái, cánti nái, mor báiyain ól. Kiyóre Allah pake dolot diyé dil no de, kiyóre dil diyé dolot no de, Allah pake ar kiyóre duniyan diyé donor fore yó Allah pake tarare kobul no gore. Mor hozrot ól, Allah subhanahu wa taala bicí naraz óiye, bicí naraz óiye. Aziya añára báfa sinta sirif nizor personal life olla buli, nizor family lla, nizor future lla, nizor ahal olla báfa sinta gorí de, koum olla, zat olla, din olla añára báfa sinta no gorír. To Allah naraz no ói hon naraz óibo, mor hozrot ól? Yar fore añára mani, mor báiyain ól, Allare razi goríyon, beggúne hólus niyote touba goríyon. Allah pake hoódde, banda, tui zedún guná goríbi gor, añí toubar dorwaza kúli raikki, tui añár dorbarot mare ai. Tottí duniyabi honó ekkán dorbarot zaite tottí mane ki appointment lon foribó, tottí mane ki ijazot lon foribó? Añár dorbarot mare aite tottí ijazot lon no foribó. Tottí duniyabir honó ekkán dorbarot zaite tottí boro maincór muúntu tottí zukiyóre hotá hon foribó? Añár dorbarot mare ai, añár górot mare ai, beggún ekku dhilla, eçé tottí zukan no foribó. Sirif beggún añár muúntu zukibi de, forok malike beggún clear. Mor báiyain ól, Rosúl sallallahu alaihi wasallame aziya añárare cíkaiyé nomaz keéngorí foré de. Aziya añára hó percent, aziya hodún mosjid ókkol banaiyé, mosjidot mare hodún musolli ókkol asé, mor báiyain ól. Fojor lóti ecár foijjonto aziya hoto nomaz mare hodún, zedún jumat mare zai, hédún manúic añára zai na, baáre yó, bútore yó, fottí zagat mare. Kuccu mosjid ókkolot mare, mor báiyain ól, bilkúl manúic uddá nai, sirif muazzin muá asé de. Muazzin muá yó hamottí fazi óile índilla ere nomaz foré de, índilla hálotot mare ehón añárar, mor báiyain ól. Tolla mor báiyain ól, Allah taalar hañsé hólus touba goríyon. Nizor hosurore sámne rakí Allah toubar dorwaza kúli raikki, Allah maf goríye, mor báiyain ól, Allah Gofurur Rohim. Yar fore tui hóboror uzu zai, mor báiyain ól, hóbor óiye de onorare Moge elan gorí diyé de, tarár kintu tará elan goijjé de, Butidongor edún mane ki thana kobza goijjé, Mongdor edún thana kobza goijjé, ebbar kobza goijjé de, ere 40cán foijjonto dahái. Ehón Mog ehón mane ki tará kobza gorí bade ehón tará basi no farer. Bormar Min Aung Hlaing e to yián elan no gore, tará kobza goijjé de, tará to tará Twitter mare, tará Twitter mare likí de gin, tarár mukor zubani gin. Kuccu Moge mon kala har, ze niki nosori ókkol, ze niki baárottú aiyóre tuáñra añárar zobin mare kobza goittó aiccí. Lekin yián mare mor báiyain ól, ekkán ciz añárattú gom gorí buzán foribó, Moge honó dec azad no gore, honó ekkán thana azad gorí no fare. Lekin inore ódode thaimor uore wapes kobza gorí felaibó. Min Aung Hlaing ottú zendilla Borma yiánore zorurot, héndilla Arkanor zobin yó zorurot. Yián kiyal rakíba. Toi mor hozrot ól, Arkanor zobinore samale de Min Aung Hlaing e, ódode Arkanot mare zin niki business partner ókkol asé, itarare businessor partner ot mare rakí, tarar ata samalabar, Bormat mari ódode business partner ókkolor ata samalabar. Toi yián óiye de Mogor jútha elan, base wagera zin niki kobza goijjé, in beggún jút, misa, sarasar golot. Yar fore mor hozrot ól, onorare mane ki, ekka for ekkán update hoi onorare, kuccu héndilla military tarar hodún department e human traffic zin asé, manúic falda de, héndilla fotot mare, tuáñr jisimot ar ekzonor foto diyóre, Rengun foóñsar, kitab loiyóre, ekka fottí, Mongdottú aiyér, Butidongottú aiyér, manúic ókkol zarattú fuicá asé, tará aiccé, tarar hollat mare, itarar holla laga di, manúic ókkolore Rengunot foóñsar, in beggún hóbor faiyé, ze foóñsar tare óite, tar fisali hozon asé, beggúnore óite, dóri bazi, dóra mora mara dóra gorér, in mane ki iba óiye de pogma iba beci boro, human traffickor pogma duniyar mare iba beci boro, mor báiyain ól. Toi kiyólla tuñí hárami torika loi hamaiba, tuáñre ódode Allah pake hárami torikar saza yián hámaka dibo duniyar uore. Lekin tuñí hamo, osubida nai, tuáñr kúnore, tuáñr fuain-ziyandore yó zodi tuñí hárami hábaiye de óile, tuñí basi no fariba, tuáñr fuain-ziyan, tuáñr generation basi no faribo. Toi etolla aulad hóde gin sodkaye jariya, auladore tuñí háram hábaiba ze sodkaye jariyar rasta goríle ham óibo né, mor báiyain ól, no óibo. Toi héndilla mane ki ekka fottí tará mane ki beci aiyére, military ókkol aiyére dóriyóre, tarattú thiañ, fuicá beggún dóri loi zaigói, ar mane itarare dóra mora mara dóra gorér, turar fisottú honon asé, eçe hóbor zana zade Mog ókkol zin niki, Mog ókkol zin eçe farar bor ókkol asé, Mog ókkol itarar dó pupong goríyóre asé buli hoó zar. Toi ei manúic ugín ziín niki fuicá asé, baf mati baáror decót fuicá asé, ítara fuicá diraiyé, ítara pelin loiyére endilla tuáñr jisimot mare ítarar fotó diyére endilla aner de endilla maincóre dóijje deri. Toi ar ekkán hóbor óiye de mor báiyain ól, héndilla kuccú Moge dawa gorédde tará bes wagera kobza goijjé hoddúa Moge hoódde zaga yíanot mare. Aikkafor Moge hoódde zaga yían, Aikkafor báiyainde sinibó, yíanot mare Mog 20 zon foijjonto dóri felaiyé military. Lekin ítara ziín niki Butidongot goijjé hárkot, gór zolai diyé, zulum goijjé, Rohingya ókkolore kotol goijjé, maijjé, toppate gori baze zulum goijjé. Lekin Rohingya ókkol moijjé, 400 Rohingyare mari felaiyé de, yían sóiyi, yar fore te añí yar agote onorare 1000 hoiyé de, tokriban ze zindala hór indala, total manúic házaror uore manúic mari felaiyé Moge. Lekin ín beggún nili aibó proof. Toi Moge gal maredde tará kobza goijjé añára Butidongor bes wagera. Lekin ítara gal mari faribó, ítara duiyán zaga bilkul kobza gorí no faribó, ziyán kobza goijjé hór Butidongot, iín ítarare mari wapes loibó. Onora likí rakíba hotá yían. Keéngoríyore? Aikka héndilla mane ki Maungdo zaga igín bilkul tará ki gorí no faribó, kobza gorí no faribó. Iínot mare fura power háte asé, military te asé. Aikkafor ziín niki tek ól asé, iín beci boro boro tek ól. Báiyainde sine, añárar Aikkafor báiyainde háñs goríyore. Zaga iín óilde main dasa kamu táke de zaga ókkol, iínot mare fura power, mane ki zindala niki Maungdot mare military base héndilla power ala, strong ala héndilla Aikkafot mariyó. Toi mor hozorot ól, Mog ókkol 20 zon foijjonto Mog jasusore dóri military ye bañdí raikké dere fañs zon mori giyó goi. Keéngorí mori giyó yían no hoó, ítarare muk bon gorí hána tána de, ítarare mane ki investigation gore, tura ki ki goijjot, ki ki goror, hallu hallu hát asé, mara dóra gorer, iín occán mare Mog ókkole ki goijjé, aziyar taza hóbor. Aziya taza hóbor, aziya Mog en mare mamala yían ói bade military elan gorí diyé de, tura Mog ókkol zedún asó, Miyun mare, sitit mare, thonot, iín beggún furat diyún, tura Butidongore zindala furat diyot, héndala turare añára furat diyún hoiyére elan gorí diyé. Elan gorí donor sáte sáte Mog ókkole ki goijjé, turon gaththí musa loiyóre, ziyán niki lokan eda zedi asé, tarár kiyang asé, e kiyang yíanot mare bura, gura, bacca beggúnore here golai goi, tarár gór ókkol háli gorí diyé. Mor báiyain ól, military ye zindala Rohingyar gór zola diyé Butidongot, héndala military hoódde, añára gór igín zola diyún, ódode tarár ziín niki Mog army ókkol asé, ítara hóbor foóñsa diyé, ítara joldi toiyari gorí felaiyé. Toi tará yó ódode dóka hár military r bútore asé de Mog ókkol asé, pure Borma hotá ót gorí no farer. Ehón mor hozorot ól, arekkán hóbor, yían yó zoruri hóbor, mor báiyain ól, Aikkafot mare kuccú Mog ókkol Baukta utti aiyóre, héndala mane ki Butidongotti aiyóre tará fuicá horí diyé agent ore, héndala zabi goille garir rasta loiyóre, pelenor rasta loiyóre, military loiyóre dóri baderi kozariya. Toi ítarare lagai diyé, jasus ókkole lagai diyé de héçe, ze fuain ókkole thiañ diyé, 100 lak, 200 lak thiañ beggún kobza gorí felaiyé Bormar military ókkole. Yían ekkán hóbor, bad news. Zará niki Butidongor báiyain ókkol, héndala Paukta, Maungdo, héndala Rasidong, héndala oinno oinno zaga ókkolotti thiañ di, zarátti thiañ asé, tará zargói duwa, kiyólla tuáñr decót mare, tuáñr farat mare bol aiyé dóile tuñí fálai no zaiba goi. Yían uore tuñí fálai zagói dóile yáttu boro boro azab tuáñr uore aibó. Toi yían mare gorib guruba ókkolor sáf yó foribó, tará niyóc yó foribó, yían kiyal goríyon. Mor báiyain ól, yar forotti mor báiyain ól, añárar Rohingyar ekkán bodda problem óiye de ki, yían óiye de añárar Rohingya ókkole jasus ókkol ziín asé, Maungdo, Butidong, Aikkaf, Cokto, Rasidong, Paukto, héndala mane ki Mebung, Tedwe, iíne hár zagat mare jasusi gore, Mogor loi bála kuala. Toi iínor zoriya aziya héçe asé de Rohingya igín aziya eto boro duk fadde. Toi yían óilde boro biyaram, iín jasus igín hótom no óibo, jasus iínore mili zuli zodi agar zodi hótom goijjé dóile toi baze ki óibo, Rohingyar perecani iín ekkána gorí hom óibo. Nizor koumor perecani to at least to hom óibo, kaferor perecani to hom no dóileyo. Yar fore mor báiyain ól, héndala mane ki Mog ókkol 10,000 foijjonto Mog Rengunot mare aigiyói de yían aziya uggúa fonca fole hotá hoilam de eçe tokriban adá gonta foijjonto hotá hoiyí. Hóde Sobbir bái hóde añárar mane ki Mog ókkol Pauktotti oinno oinno zagatti fuicá alor fuain ókkol beggún giyógoi, family só giyógoi, sirif tarár górot mare uggúa uggúa hammúa yáto egana ítarare gór soidar hísabe rai diyé. Iín Aikkafor hotá hoómodde onorare. Yar fore mor hozorot ól, hálot ehón eddúr foijjonto dó Arkanor hálot thík nái. Hár hálotot mare honekiyé za, honekiyé na network far, na internet far. Intanet no far, no far, network foijjonto uddá no far, 10 20 matta kol gorédde óile ek matta gole dui hór hotó hoi mottor haçi zargói. E halotot mare ehón itarar uore boro emtihan, yián mare itara buri no, baáre asé de itara, añára bútore fottí zon ocántit Allaré bicí naraz gorí félaiyi. Allaré razi gorán foribó, yián óiye de añárattí mor báiyain ól fottí zonottí mili Allaré razi gorán foribó. Allaré razi goríyon, Allah touba goré de óile tui añárar loi razi óibo de, ó báiyain ól. Aññí ki goijjí, aññí andárot ki goijjí, foórot ki goijjí, malikor ki formadari goijjí, ín beggún añára hoi fari. Zendilla niki uite 9% thiañ no fa, bor báiye 10% faiye, uite 1% faiye, kiyólla ite ham no goré. Yá yó Allah pakor hañsé zodi tuñí edde 1% ham gorí 10% or modot magi de óile malike dibo né? Malikoré tará guccá tuli diye mor báiyain ól. Allah taala hefazot gorok mor hozorot ól. Yar fore añárattí buzán foribó ehónor woktot mor báiyain ól, arekkán onoráre Bangladecor aziya héndilla mane ki ziyán aziya kemp asé, kemp yiánot mare. Kemp yiánot mare, Thénghali hoódde kemp yiánot bazarot, kemp 19ot. Kuccú RSO r fuain ókkole aiyóre oin zolai diye, ek macor mare duibar foijjonto oin zolai diye tará. Kuccú video aññí ibát mare show goríyum, onorá saiba, añár dhakot aññí mane ki next ziba asé, ibát mare onorá zai saiba video igín. Toi RSO r fuain ókkole bicí kucíc gorér, dui dinor agotí tará héçe mocora goijjé gos zolai dibilla buriyóre, lekin mocora goijjé de héçe gos zolai dibilla taráre Kuran dórat diye, honíkkiyóre nohóbilla buriyóre, kemp 19ot mare. Ódode ham yián gorí diye, éçe ziín niki fuain ókkol dórat foijjé, gos zolai diye de, iín óilde gorib maincór fuain ókkol, itará zalim ókkol zehón marká maijja óiye goi, kempor bútore fottí zone zehón sine, fottí din zulum goré de itará kittú no cunibo, góror dorwazat mare fottí din aiyé de bilai, fottí din aiyé de kutta, igínoré ót gorí no fare né, fare toó. Ínoré marká maijja óiye de hísabe goribor fuain ókkol, gura gura fuain, 15-16 bosóijja fuaindóre thiañr lalos di baade tarár áte hamgín gorá báiye, tuáñra ze báiyain de taráre dóijjo, gura fuaingínoré tuáñra no maijjó, dóri baade hoggúa mari, zane no mariba, ítararé fusár goró, hone zola diyé de, hon hon asé de, ín beggún on record goró, live record goró, record gorí duniyat mari yó share goró, añáráre yó share goró, Bangladecor sorkaroré yó share goró. E oin dóijje de boktot mare ABPN or fulice kiyóre zaito no de, zaito zade ítará aró guli mare, 20 zon foijjonto gáiyel óiye buri hoito sar, mosjide tadator honó ekkán list no aiyé, manúic bicí gáiyel óiye, almost zulum ótor baáre gorédde, RSO fool óiye goi, hól óiye goi, bada maicca kuttar nani óiye goi. Kiyólla, ítarar rasta bon óiye goi, yaba yó bon óiye goi, manúic dóra yó bon óiye goi, ziyán mone hoó yían gorí no farer, ehón tará perecanit fori giyói. Lastot mare ódode Rohingyar fuain ókkolore dóri, gura gura fuain ókkolore dóri, foicár lalos di zulum gorabar, taráre mane thiañ diyún, edún edún rokom diyún, tura zaiyóre folana zagat oin zolai de goi. Mor báiyain ól, ín beggún Bangladecor sorkarore fura tuáñra asó de muhájer kemot mare, fottí zone awaz tuliba, añáráre mane ki ABPN or fulic só óite, héndilla RSO só óite, beggúne mili zuli añáráre índilla índilla gorér. Añárar almost zulum háiyore iyót mare aiccí. Toi añára zaiyum hoçé, tuáñra noni añárar zimmadari loiyé de, añárar safety loiyé de, hoçé añárar safety? Añárar fuain rakí no farir, añárar beça rakí no farir, añárar bái rakí no farir, añárar baf rakí no farir. Hoçé tuáñrar safety? Tuáñra yián sowal goró fottí zone. Ítalla dui zinna sowal de, 2 lak sowal loi forak mor báiyain ól. Beggúne zehón sowal goríba, yián pressure foribó sorkaror hañsé. Toi mor báiyain ól, yián óiye de halot, Bangladecor halot beca beci nazuk. Almost manúic hodúnor kemp zolai di, hodún PSC song song óiye, bura bura murubbi ókkol asé, alem ókkol asé, mastor ókkol asé, maain ókkol asé, héndilla boinain ókkol asé, leda bacca ókkol asé, héndilla berahem e zalim igín, héndilla zalim ókkolore sát de de, tará yó zalim no ni? Aziya zalim igíne héndilla berahemir sáte zulum gorédde e mozlumore, ítaratte hérom nái de no ni? Aziya ítarar loi fight goríbilla no tá de óile tura nili zagói sána. Turar bútore to dorod nái, turar bútore dorod táibo keéngoríyore? Tura to duk no fot. Iín ugín, ziín gereme boni giyé goi, kuccú gereme zaiyé goi, kuccúye boin diye, kuccúye biya goijjé, sormaila fua biya goijjé, héndu biya goijjé, deñça biya goijjé, borgua biya goijjé. Hígine aziya e hárkot iín gorédde re mor báiyain ól. Musolmane musolmanore duk di faribó niki, zulum gorí faribó niki? Allah nize kúde háram gorí diye zulumore. Toi añára ekzone arekzonore zulum no goríbilla, Allah nize kúde, Allah nize zulum no goré de yián hoi der no ni? Toi iín óilde ítara ya, ziíne duk no fai, iínottí honó rahám nái mor báiyain ól. Ehón tarár danda zehón bon ói giyé goi, tarár mane ki, wang zehón bon ói giyé goi, bada maicca kuttar nani ói giyé goi. Toi kuccú video aññí onoráre akéri ottót mare show gorí, onorá saiba, ar fottí zone zeddúr fare eddúr comment goríba, Bangalat mare ók, Englishot mare ók, Urdut mare ók, duniyai dike fan. Ar mane ki onoráre cúkuriya gorí aññí hár boktót mare fottí báiyain de comment goré de yián mare, Yían óilde añár ekkán himmot, onará himmot do de, yían óilde añálla boro himmot comment ot mare. Kiyólla comment goríle mottor buzá za de ki supporter honnúa haré support gorédde yían. Te ítalla Allah taala sóiyi buzíbilla toufik douk, mor báiyain ól, Thénghalir manúic ókkololla dua goríba. Ehón almost edin naiye Kutufalongot mare hálot hoindala goijjé, te camp 13ot mare, aziya camp 19ot mare, onará só ítarar hálot, ítara fol óigiyoi goi. Ar índala mane ki Zadi Mura hoódde zaga ín mare yó kuccu Rohingya ókkol asé, olfa Rohingya ókkol asé, tará request goijjé añáre. Ítara hoódde ki, sár hoódde, añára hoódde honó bosór guru no fai, ze báiyainde guru bondobos goríba, onará baár mullukottí ki goríba, tarár uzu kiyal goríba, Zedi Mura hoódde né, héçe, edin nai tará lal diyan maitto giyé dé, héçe hodún Rohingya ókkol asé, beci dukkót mare, honó bosór mare tará guru gusto no fa, onará taráre kiyal rakíba, yían añáre request goijjé. Ar kuccu arekkán beci zoruri request goijjé de, kuccu báiyain nojowan ókkol beci gáiyel óiye, onará hoódde tuáñra tíyo, tuáñra loçó, ehón tará tíyaiyé, tará loçér, ehón mane ki tarátti zorurot, ilaj zorurot, tarár zorurot cis ókkol, hána hái no farer, aziya tarár gúm nai, tarár hána nai, aijjó sádharon bana fight gorér diye hátiyar sára, mor báiyain ól. Ya Gazar edde Filistinor hálot só, aziya 8 mac foijjonto hoçé hána, hoçé faní, hoçé gúm, héçe bútore abbar family guñça guñça zon goi, ín mamuli hotá no báiyain ól. Ítalla añára fottí zone zimmadarire zeddúr adai gorí fari, eddúr Allah pake ínor jaza ahératot mare dibo. Mor báiyain ól, zaya no óibo, sóiyi zagat mare estemal óiyon, Allah taala añárare banaiyé diyo Allah pakor gulamilla. Allah pakor gulamor meaning óiye de ki, Allah pake ziyán hoiye yían goríbilla, ziyánottí mana goijjé yíanottí manibilla. Allah gora añárare za kuccu hoiye sóigan fúni amol goríbilla toufik douk. Mor báiyain ól, onará añár goltigan no loiba, sóiganore loiba. Ar dilottí cúkuriya gorí báiyain beggúnore, zeddúr faro eddúr onará mane ki share goré de yíanor mare, ar comment goré de yíanor mare. Allah taala añárare sóiganore kobul gorí, añárar goltire maf gorí douk. Zedún báiyainde duar dorhas goijjé, añára beggúnor duare kobul ata formok. Amin ya rabbal alamin. Allah añárar mane ki hosurore maf gorí douk. Amin. Allah añárar loi naraz óiye, Allah tui añárar zindigit mare andárot foórot zani goijjí, no zani goijjí, zehénor guná, dilor guná, fura gunáre tui maf ata gor. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onarar bái Shobir Ahmed. Yián ki mac ódde? Yián ki mac ódde? Yián Jun, Jun gorí de. Só mac né ni? 5 mac ólla? 5 mac. 6 mac. 6 mac. 6 mac gele zai zai tarik. 6 mac gele zai zai, 6 mac tarik zai. 6 mac, 6 mac. 6 mac 1 tarik ei dira za. 2024, aijja cónibar, 2024, 6 mac 1 tarik, aijja cónibar, aijja dóro, kemp 13, kemp 13 mazé de. Dara diye de, dara diye de maincé. Ó bái, ene ene manúic ari faijje, jinis fottor honikka arai no fare, goromor thaim loi de tolla. Beci jinis ekku luksan óiye, feti, hoó, suor, fottikkán jinis. Tará bana foran loi neli faijje de ere. Hono kiye beggúne fuain suain loi dáki faijje de, dur foran basai faijje de, jinis fottor honikka basai no fare, ere beci furi giyói. Bái, faní bek loi fak goitte, tuñí de háli fak goitte, íbar. Ó, bade ekko sói aiyé na. Goru sói ekko sói aiyé na. Aro sói, aro sói, bade ekko aro sói. Aro sói, aro sói. Só na tuáñra. Goru sói ekko sói aiyé na. Aro sói, aro sói. Só na bade ekko. Tengri bazar iyan. Tengri bazar fura diye, aro sói fura diye, to bade ekko aro sói. Só Tengri bazar modde. Fura.